Par Colette. Amour. Le rouge-gorge triompha. Puis, il alla chanter sa victoire à petits cris secs, invisibles au plus épais du marronnier. Il n'avait pas reculé devant la chatte. Il s'était tenu suspendu dans l'air, un peu au-dessus d'elle, en vibrant comme une abeille, cependant qu'il lui jetait, par éclats brefs, des discours intelligibles à qui connaît la manière outrecuidante du rouge-gorge et sa bravoure. Insensé, tremble, je suis le rouge-gorge, oui, le rouge-gorge lui-même. Un pas de plus, un geste vers le nid où couve ma compagne, et de ce bec, je te crève les yeux. Prête à intervenir, je veillais, mais la chatte sait que les rouges-gorges sont sacrés. Elle sait aussi qu'à tolérer une attaque d'oiseau, un chat risque le ridicule. Elle sait tant de choses. Elle battit de la queue comme un lion, frémit du dos, mais céda la place au frénétique petit oiseau, et nous reprîmes toutes deux notre promenade du crépuscule. Promenade lente, agréable, fructueuse. La chatte découvre, et je m'instruis. Pour dire vrai, elle semble découvrir. Elle fixe un point dans le vide, tombe en arrêt devant l'invisible, sursaute à cause du bruit que je ne perçois pas. Alors c'est mon tour, et je tâche d'inventer ce qui la tient attentive. À fréquenter le chat, on ne risque que de s'enrichir. Serait-ce par calcul que depuis un demi-siècle je recherche sa compagnie? Je n'eus jamais à le chercher loin. Il naît sous mes pas. Chat perdu, chat de ferme traqueur et traqué, maigri d'insomnie, chat de libraire embaumé d'encre, chat des crèmeries et des boucheries, bien nourri mais transi, les plantes sur le carrelage, chat poussif de la petite bourgeoisie, enflé de moi, heureux chat despote qui régnait sur Claude Farrère, sur Paul Morand et sur moi. Tous, vous me rencontrez sans surprise, non sans bonheur. Qu'entre 100 chats elle témoigne un jour en ma faveur, cette chatte errante et affamée qui se heurtait en criant à la foule que dégorge le soir le métro d'Auteuil. Elle me démêla, me reconnut. « Enfin toi! Comme tu as tardé, je n'en puis plus. Où est ta maison? Va, je te suis. » Elle me suivit, si sûre de moi que le cœur m'en battait. Ma maison lui fit peur d'abord, parce que je n'y étais pas seule, mais elle s'habitua, et y resta 4 ans, jusqu'à sa mort accidentelle. Loin de moi de vous oublier, chien chaleureux, meurtri de peu, pensé de rien. Comment me passerais-je de vous? Je vous suis si nécessaire. Vous me faites sentir le prix que je vaux. Un être existe donc encore pour qui je remplace tout. Cela est prodigieux, réconfortant, un peu trop facile. Mais cachons-le, cet être aux yeux éloquents, cachons-le, dès qu'il subit ses amours saisonnières et qu'un lien douloureux rive la femelle au mâle. Vite, un paravent, une bâche, un parasol de plage, et par surcroît, allons-nous-en. Et ne revenons pas de 8 jours, au bout desquels il ne la reconnaîtra même pas. L'ami de l'homme est rarement l'ami du chien. J'en sais plus sur l'attachement qu'il me porte et sur l'exaltation qu'il puise que sur la vie amoureuse du chien. C'est que je préfère, entre 10 races qui ont mon estime, celle à qui les chances de maternité sont interdites. Il arrive que la terrière brabançonne, la bulldog française, type camard à crâne volumineux, qui périssent souvent en mettant bas, renonce d'instinct aux voluptueux bénéfices semestriels. 2 de mes chiennes bulldog mordaient les mâles, et ne les acceptaient pour partenaires de jeu qu'en période d'innocence. Une caniche, trop subtile, refusait tous les partis, et consolait sa stérilité volontaire en feignant de nourrir un chiot en caoutchouc rouge. Oui, dans ma vie, il y a eu beaucoup de chiens, mais il y a eu le chat. À l'espèce chat, je suis redevable d'une certaine sorte, honorable, de dissimulation, d'un grand empire sur moi-même, d'une aversion caractérisée pour les sons brutaux et du besoin de me taire longuement. Cette chatte, qui vient de poser en gros premier plan dans le roman qui porte son nom, la chatte du rouge-gorge, je ne la célèbre qu'avec réserve, qu'avec trouble, car si elle m'inspire, je l'obsède.
Sans le vouloir, je l'ai attirée hors du monde félin. Elle y retourne au moment des amours, mais le beau matou parisien, l'étalon, qui va en ville, pourvu de son cousin, de son plat de sûr, de ses menus et de sa facture, que fait de lui ma chatte? Le même emploi que du sauvage essorillet qui passe, au champ, par le trou de la haie. Un emploi rapide, furieux et plein de mépris. Le hasard unit à des inconnus cette indifférence. De grands cris me parviennent, de guerre et d'amour, cris déchirants comme celui du grand-duc qui annonce l'aube. J'y reconnais la voix de ma chatte, ses insultes, ses feulements, qui mettent toutes choses au point et humilient le vainqueur de rencontre. À la campagne, elle récupère une partie de sa coquetterie. Elle redevient légère, gaie, infidèle à plusieurs mâles auxquels elle se donne et se reprend sans scrupule. Je me réjouis de voir qu'elle peut encore, par moments, n'être qu'une chatte, et non plus la chatte. Ce chaleureux, vif et poétique esprit, absorbé dans le fidèle amour qu'elle m'a voué. Entre les murs d'un étroit jardin d'Île-de-France, elle s'ébat, elle s'abandonne, elle se refuse aussi. L'intelligence a soustrait son corps aux communes frénésies. Elle est de glace lorsque ses pareils brûlent. Mais elle appelait rêveusement l'amour il y a 3 semaines, sous des nids déjà vides, parmi les chatons nés 2 mois plus tôt, et mêlait ses plaintes aux cris des mésangeaux gris. L'amour ne se le fit pas dire 2 fois. Vint le vieux conquérant rayé, aux canines démesurées, sec, chauve par place, mais doué d'expérience, d'une décision sans seconde et respecté même de ses rivaux. Le jeune rayé le suivait de près, tout resplendissant de confiance et de sottise, large du nez, bas du front et beau comme un tigre. Sur la tuile faîtière du mur parut enfin le chat de ferme, coiffé en bandeau de 2 taches grises sur fond blanc sale, avec un air mal éveillé et incrédule. Rêvais-je? Il m'a semblé qu'on me mandait d'urgence. Tous 3 entrèrent en lice, et je peux dire qu'ils en virent de dur. La chatte eut d'abord 100 mains pour les gifler, 100 petites mains bleues, véloces, qui s'accrochaient aux toisons rases et à la peau qu'elle couvrait. Puis elle se roula en forme de 8, puis elle s'assit, entre les 3 matous, et parut les oublier longuement. Puis elle sortit de son rêve hautain pour se percher sur un pilier au chapiteau effrité, d'où sa vertu défiait tous les assaillants. Quand elle daigna descendre, elle dévisagea les 3 esclaves avec un étonnement enfantin, souffrit que l'un d'eux, du museau, baisa son museau ravissant et bleu. Le baiser se prolongeant, elle le rompit par un cri impérieux, une sorte d'aboiement de chat, intraduisible, mais auquel les 3 mâles répondirent par un saut de recul. Sur quoi, la chatte entreprit une toilette minutieuse, et les 3 ajournés se lamentèrent d'attendre. Même, ils firent mine de se battre, pour passer le temps, autour d'une chatte froide et sourde. Enfin, renonçant au mensonge et au jeu, elle se fit cordiale, s'étira longuement, et d'un pas de déesse rejoignit le commun des mortels. Je ne restai pas là pour savoir la suite. Encore que la grâce féline sorte indemne de tous les risques, pourquoi la soumettre à la suprême épreuve? J'abandonnai la chatte à ses démons et retournai l'attendre, au lieu qu'elle ne quitte ni de jour ni de nuit, quand j'y travaille lentement et avec peine, la table où, assidue, muette à miracle, mais résonnante d'un sourd murmure de félicité, j'y veille ou repose sous ma lampe la chatte, mon modèle, la chatte, mon ami. Un rêve. Je rêve. Fond noir enfumé de nu d'un bleu très sombre, sur lequel passent des ornements géométriques auxquels manque toujours un fragment, soit du cercle parfait, soit de leurs 3 angles, de leur spirale rehaussée de feu. Fleurs flottantes sans tige ou sans feuilles, jardins inachevés, partout règne l'imperfection du songe, son atmosphère de supplique, d'attente et d'incrédulité. Point de personnage, silence, puis un aboiement triste, étouffé. Moi, en sursaut. Qui aboie? Une chienne.
Moi? Moi. Qui, toi? Une chienne? Elle. Non, la chienne. Moi. Bien sûr. Mais quelle chienne? Elle, avec un gémissement réprimé. Il y en a donc une autre? Quand je n'étais pas encore l'ombre que me voici, tu ne m'appelais que la chienne. Je suis ta chienne morte. Moi. Oui, mais quelle chienne morte? Pardonne-moi. Elle. Là. Je te pardonne, si tu devines. Je suis celle qui a mérité de revenir. Moi, sans réfléchir. Ah, je sais! Tu es Nell, qui tremblait mortellement au plus subtil signe de départ et de séparation, qui se couchait sur le linge blanc dans le compartiment de la malle et faisait une prière pour devenir blanche, afin que je l'emmenasse sans la voir. Ah, Nell, nous avons bien mérité qu'une nuit enfin te rappelle du lieu où tu gisais. Un silence. Les nus bleus sombres cheminent sur le fond noir. Elle, d'une voix plus faible. Je ne suis pas Nell. Moi, pleine de remords. Oh, je t'ai blessée. Elle. Pas beaucoup. Bien moins qu'autrefois, quand d'une parole, d'un regard, tu me consternais. Et puis tu ne m'as peut-être pas bien entendu. Je suis la chienne, te dis-je. Moi, éclairé soudain. Oui! Mais oui! La chienne! Où avais-je la tête? Celle de qui je disais, en entrant, la chienne est là? Comme si tu n'avais pas d'autre nom, comme si tu ne t'appelais pas Lola. La chienne qui voyageait avec moi, toujours, qui savait de naissance comment se comporter en wagon, à l'hôtel, dans une sordide loge de music-hall. Ton museau fin tourné vers la porte, tu m'attendais. Tu maigrissais de m'attendre. Donne-le, ton museau fin que je ne peux pas voir. Donne que je le touche. Je reconnaîtrai ton pelage entre cent autres. Un long silence. Quelques-unes des fleurs sans tige ou sans feuilles s'éteignent. Où es-tu? Reste, Lola! Elle, d'une voix à peine distincte. Hélas, je ne suis pas Lola. Moi, baissant aussi la voix. Tu pleures? Elle, de même. Non. Dans le lieu sans couleur où je n'ai pas cessé de t'attendre, c'en est fini pour moi des larmes. Tu sais, ces larmes pareilles aux pleurs humains et qui tremblaient sur mes yeux couleur d'or. Moi, l'interrompant. D'or? Attends, d'or? Cerclé d'or plus sombre et pailleté? Elle, avec douceur. Non, arrête-toi. Tu veux encore me nommer d'un nom que je n'ai jamais entendu? Et peut-être qu'au loin, des ombres de chiennes couchées tressailliraient de jalousie, se lèveraient, gratteraient le bas d'une porte qui ne s'ouvre pas cette nuit pour elles. Ne me cherche plus. Tu ne sauras jamais pourquoi j'ai mérité de revenir. Ne tâtonne pas, de ta main endormie, dans l'air noir et bleu qui me baigne. Tu ne rencontreras pas ma robe. Moi, anxieuse. Ta robe, couleur de froment? Elle. Chut. Je n'ai plus de robe. Je ne suis qu'une ligne, un trait sinueux de phosphore, une palpitation, une plainte perdue, une quêteuse que la mort n'a pas mise en repos. Le reliquat gémissant, enfin, de la chienne, entre les chiennes, de la chienne. Moi, criant. Reste! Je sais! Tuez! Mais mon cri m'éveille, dissout le bleu et le noir insondables, les jardins inachevés, crée l'aurore et éparpille, oubliée, les syllabes du nom que porta sur la terre, parmi les ingrats, la chienne qui mérita de revenir. La chienne. Nonoche. Le soleil descend derrière les sorbiers, grappé de fruits verts qui tournent çà et là aux roses aigres. Le jardin se remet lentement d'une longue journée de chaleur,
dont les molles feuilles du tabac demeurent évanouies. Le bleu des aconites a certainement pâli depuis ce matin, mais les reines Claudes, vertes hier, sous leur poudre d'argent, ont toutes, ce soir, une joue d'ambre. L'ombre des pigeons tournoie, énorme, sur le mur tiède de la maison, et éveille, d'un coup d'éventail, Nonoche, qui dormait dans sa corbeille. Son poil a senti passer l'ombre d'un oiseau. Elle ne sait pas bien ce qui lui arrive. Elle a ouvert trop vite ses yeux japonais, d'un ver qui met l'eau sous la langue. Elle a l'air bête, comme une jeune fille très jolie, et ses taches de chatte portugaise semblent plus en désordre que jamais. Un rond orange sur la joue, un bandeau noir sur la tempe, 3 points noirs au coin de la bouche, près du nez blanc fleuri de rose. Elle baisse les yeux et la mémoire de toute chose lui remonte au visage dans un sourire triangulaire. Contre elle, noyé en elle, roulé en escargot, sommeille son fils. « Qu'il est beau !» se dit-elle, « et gros ! Aucun de mes enfants n'a été si beau. D'ailleurs, je ne me souviens plus d'eux. Il me tient chaud. » Elle s'écarte, creuse le ventre avant de se lever pour que son fils ne s'éveille pas. Puis elle bombe un dos de dromadaire, s'assied et bâille, en montrant les stries fines d'un palais 3 fois taché de noir. En dépit de nombreuses maternités, Nonoche conserve un air enfantin qui trompe sur son âge. Sa beauté solide restera longtemps jeune, et rien dans sa démarche, dans sa taille svelte et plate, ne révèle qu'elle fut, en 4 portées, 18 fois mère. Assise, elle gonfle un jabot éclatant, coloré d'orange, de noir et de blanc, comme un plumage d'oiseau rare. L'extrémité de son poil court et fourni brille, s'irise au soleil, comme fait l'hermine. Ses oreilles, un peu longues, ajoutent à l'étonnement gracieux de ses yeux inclinés, et ses pattes minces, armées de brèves griffes, en cimeterre, savent fondre confiantes dans la main amie. Fut-il rêveuse, passionnée, gourmande, caressante, autoritaire, Nonoche rebute le profane et se donne aux seuls initiés qu'à marquer le signe du chat. Ceux-là même ne la comprennent pas tout de suite et disent « Quelle bête capricieuse !» Caprice ? Point. Hyperesthésie nerveuse seulement. La joie de Nonoche est tout près des larmes, et il n'y a guère de folles parties de ficelle ou de balles de laine qui ne finissent en petites crises hystériques, avec morsures, griffes et feulements rauques. Mais cette même crise cède sous une caresse bien placée, et parce qu'une main adroite aura effleuré ses petites mamelles sensibles. Nonoche furibonde s'effondrera sur le flanc, plus molle qu'une peau de lapin, toute trépidante d'un rond cristallin qu'elle file trop aigu et qui parfois la fait tousser. « Qu'il est beau !» se dit-elle, en contemplant son fils. La corbeille devient trop petite pour nous deux. C'est un peu ridicule, un enfant si grand qui tète encore. Il tète avec des dents pointues maintenant. Il sait boire à la soucoupe, il sait rugir à l'odeur de la viande crue, il gratte à mon exemple la sueur du plat, d'une manière anxieuse et précipitée, où je me retrouve toute. Je ne vois plus rien à faire pour lui, sauf de le sevrer. Comme il abîme ma 3e mamelle de droite, c'est une pitié. Le poil de mon ventre tout autour ressemble à un champ de seigle versé sous la pluie. Mais quoi ? Quand ce grand petit se jette sur mon ventre, les yeux clos comme un nouveau-né, quand il arrange en gouttière autour de la tétine sa langue devenue trop large, qu'il me pille et me morde et me boive, je n'ai pas la force de l'en empêcher. Le fils de Nonoche dort dans sa robe rayée, patte morte et gorge à la renverse. On peut voir sous la lèvre relevée un bout de langue, rouge d'avoir tété, et 4 petites dents très dures, taillées dans un silex transparent. Nonoche soupire, bâille, et enjambe son fils avec précaution pour sortir de la corbeille. La tiédeur du perron est agréable aux pattes. Une libellule grésille dans l'air, et ses ailes de gaze rêches frôlent par bravade les oreilles de Nonoche qui frémit, fronce les sourcils et menace du regard la bête au long corps en mosaïque de turquoise. Les montagnes bleuissent. Le fond de la vallée s'enfume d'un brouillard blanc qui s'effile, se balance et s'étale comme une onde.
Une haleine fraîche monte déjà de ce lac impalpable, et le nez de Nonoche s'avive et s'humecte. Au loin, une voix connue crie, infatigablement, aiguë et monotone. « Allons, venez! Allons, venez! Allons, venez, mes vaches! Allons, venez! Allons, venez !» Des clarines sonnent, le vent porte une paisible odeur d'étable, et Nonoche pense au seau de la traite, au seau vide dont elle léchera la couronne d'écume collée au bord. Un miaulement de convoitise et de désœuvrement lui échappe. Elle s'ennuie. Depuis quelque temps, chaque crépuscule ramène cette mélancolie agacée, ce vide et vague désir. Un peu de toilette ? Comme je suis faite ! Et la cuisse en l'air, Nonoche copie cette classique figure de chahut qu'on appelle le port d'armes. La première chauve-souris nage en zigzag dans l'air. Elle vole bas, et Nonoche peut distinguer 2 yeux de rat, le velours roux du ventre en figue. Et c'est encore une de ces bêtes où l'on ne comprend rien, et dont la conformation inspire une inquiétude méprisante. Par association d'idées, Nonoche pense au hérisson, à la tortue, ses énigmes, et passe sur son oreille une patte humide de salive, insoucieuse de présager la pluie pour demain. Mais quelque chose arrête court son geste. Quelque chose oriente en avant ses oreilles, noircit le vert acide de ses prunelles. Du fond du bois, où la nuit massive est descendue d'un bloc, par-dessus l'or immobile des treilles, à travers tous les bruits familiers, n'a-t-elle pas entendu venir jusqu'à elle, traînant, sauvage, musical, insidieux, l'appel du matou. Elle écoute. Plus rien. Elle s'est trompée. Non. L'appel retentit de nouveau, lointain, rauque et mélancolique, à faire pleurer, reconnaissable entre tous. Le cou tendu, Nonoche semble une statue de chatte, et ses moustaches seules remuent faiblement au battement de ses narines. D'où vient-il, le tentateur? Qu'ose-t-il demander et promettre? Il multiplie ses appels, il les module, se fait tendre, menaçant. Il se rapproche et pourtant reste invisible. Sa voix s'exhale du bois noir, comme la voix même de l'ombre. « Viens, viens. Si tu ne viens pas, ton repos est perdu. Cette heure-ci n'est que la première, mais songe que toutes les heures qui suivront seront pareilles à celle-ci, emplies de ma voix, messagères de mon désir. Viens. Tu le sais que je puis me lamenter durant des nuits entières, que je ne boirai plus, que je ne mangerai plus, car mon désir suffit à ma vie, et je me fortifie d'amour. Viens. Tu ne connais pas mon visage, et qu'importe. Avec orgueil, je t'apprends qui je suis. Je suis le long matou déguenillé par 10 étés, durci par 10 hivers. Une de mes pattes boite en souvenir d'une vieille blessure. Mes narines balafrées grimacent, et je n'ai plus qu'une oreille, festonnée par la dent de mes rivaux. À force de coucher sur la terre m'a donné sa couleur. J'ai tant rôdé que mes pattes semêlées de cornes sonnent sur le sentier comme le sabot d'un chevreuil. Je marche à la manière des loups, le train de derrière bat, suivi d'un tronçon de queue presque chauve. Mes flancs vides se touchent et ma peau glisse autour de mes muscles secs, entraînés au rapt et au viol. Et toute cette laideur me fait pareil à l'amour. Viens. Quand je paraîtrai à tes yeux, tu ne reconnaîtras rien de moi, que l'amour. Mes dents courberont ta nuque rétive, je souillerai ta robe, je t'infligerai autant de morsures que de caresses, j'abolirai en toi le souvenir de ta demeure et tu seras, pendant des jours et des nuits, ma sauvage compagne hurlante. Jusqu'à l'heure la plus noire, jusqu'à l'heure plus noire où tu te retrouveras seul, car j'aurai fui mystérieusement, lasse de toi, appelée par celle que je ne connais pas, celle que je n'ai pas possédée encore. Alors tu retourneras vers ton gîte, affamé, humble, vêtu de boue, les yeux pâles, l'échine creusée, comme si ton fruit y pesait déjà. Et tu te réfugieras dans un long sommeil tressaillant de rêves, où ressuscitera notre amour. Viens. Nonoche écoute. Rien dans son attitude ne décèle qu'elle lutte contre elle-même, car le tentateur pourrait la voir à travers l'ombre, et le mensonge est la première parure d'une amoureuse.
Elle écoute. Rien de plus. Dans sa corbeille, l'obscurité éveille peu à peu son fils qui se déroule, chenille velue, et tend des pattes tâtonnantes. Il se dresse, maladroit, s'assied plus large que haut, avec une majesté puérile. Le bleu hésitant de ses yeux, qui seront peut-être verts, peut-être vieillards, se trouble d'inquiétude. Il dilate pour mieux crier, son nez chamois où aboutissent toutes les rayures convergentes de son visage. Mais il se tait, malicieux et rassuré. Il a vu le dos bigarré de sa mère, assise sur le perron. Debout sur ses quatre pattes courtaudes, fidèle à la tradition qui lui enseigna cette danse barbare, il s'approche, les oreilles renversées, le dos bossu, l'épaule de biais, par petits bonds de joujou terribles, et fond sur Nonoche qui ne s'y attendait pas. La bonne farce. Elle en a presque crié. On va sûrement jouer comme des fous jusqu'au dîner. Mais un revers de patte nerveux a jeté l'assaillant au bas du perron. Et maintenant, une grêle de tapes sèches s'abat sur lui, commentée de fauves crachements et de regards en furie. La tête bourdonnante, poudrée de sable, le fils de Nonoche se relève, si étonné qu'il n'ose pas demander pourquoi, ni suivre celle qui ne sera plus jamais sa nourrice et qui s'en va très digne, le long de la petite allée noire, vers le bois hanté. Toby Chien parle. Un petit intérieur tranquille. À la cantonade, bruit de cataclysme. Kiki la doucette, chat des Chartreux, se cramponne vainement à un somme illusoire. Une porte s'ouvre et claque sous une main invisible, après avoir livré passage à Toby Chien, petit boule démoralisé. Kiki la doucette, s'étirant. Ah ah, qu'est-ce que tu as encore fait? Toby Chien, piteux. Rien. Kiki la doucette. À d'autres? Avec cette tête-là? Et ces rumeurs de catastrophe? Toby Chien. Rien, te dis-je, plutôt ciel. Tu me croiras si tu veux, mais je préférerais avoir cassé un vase ou mangé le petit tapis persan auquel elle tient si fort. Je ne comprends pas. Je tâtonne dans les ténèbres, Kiki la doucette, royale, cœur faible. Regarde-moi. Comme du haut d'un astre, je considère ce bas monde, imite ma sérénité divine. Toby Chien, interrompant, ironique. Et enferme-toi dans le cercle magique de ta queue, n'est-ce pas? Je n'ai pas de queue, moi, ou si peu, et jamais je ne me sentis le derrière si serré. Kiki la doucette, intéressée, mais qui feint l'indifférence. Raconte. Toby Chien. Voilà, nous étions bien tranquilles, elle et moi, dans le cabinet de travail. Elle lisait des lettres, des journaux, et ces rognures collées qu'elle nomme pompeusement l'Argus de la presse, quand tout à coup... Zut! S'écria-t-elle, et même crotte de pique! Et sous son poing asséné, la table vibra, les papiers volèrent, elle se leva, marcha de la fenêtre à la porte, se mordit un doigt, se gratta la tête, se frotta rudement le bout du nez. J'avais soulevé du front le tapis de la table, et mon regard cherchait le sien. « Ah, te voilà !» ricana-t-elle. « Naturellement te voilà. Tu as le sens des situations. C'est bien le moment de te coiffer à l'orientale avec une draperie turque sur le crâne et des franches boules qui retombent. Des franches boules. Des franches boules, pardon. Ce chien fait des calembours à présent. Il ne manquait que ça. » D'une chiquenaude, elle rejeta le bord du tapis qui me coiffait, puis leva vers le plafond des bras pathétiques. « J'en ai assez !» s'écria-t-elle. « Je veux faire ce que je veux !» Un silence effrayant suivit son cri, mais je lui répondais du fond de mon âme. « Qui t'en empêche? Ô toi qui règnes sur ma vie, toi qui peux presque tout, toi qui, d'un plissement volontaire de tes sourcils, rapproche dans le ciel les nuages. » Elle sembla m'entendre et repartit, un peu plus calme. « Je veux faire ce que je veux. Je veux jouer la pantomime, même la comédie.
Je veux danser nue, si le maillot me gêne et humilie ma plastique. Je veux me retirer dans une île s'il me plaît, ou fréquenter des dames qui vivent de leur charme, pourvu qu'elles soient gaies, fantasques, voire mélancoliques et sages, comme sont beaucoup de femmes de joie. Je veux écrire des livres tristes et chastes, où il n'y aura que des paysages, des fleurs, du chagrin, de la fierté, et la candeur des animaux charmants qui s'effraient de l'homme. Je veux sourire à tous les visages aimables, et m'écarter des gens laids, sales, et qui sentent mauvais. Je veux chérir qui m'aime, et lui donner tout ce qui est à moi dans le monde. Mon corps rebelle au partage, mon cœur si doux et ma liberté. Je veux, je veux. Je crois bien que si quelqu'un ce soir se risquait à me dire « Mais enfin, ma chère, eh bien je le tue, ou je lui ôte un œil, ou je le mets dans la cave. » Kiki la doucette, pour lui-même. Dans la cave? Je considérerais cela comme une récompense, car la cave est un enviable séjour d'une obscurité bleutée par le soupirail, embaumé de paille moisie et de l'odeur aliacée du rat. Tobichien, sans entendre. J'en ai assez, vous dis-je. Elle criait cela à des personnes invisibles, et moi, pauvre moi, je tremblais sous la table. Et je ne verrai plus ces tortues-là. Kiki la doucette. C'est quoi? Tobichien. Ces tortues-là. Je suis sûr du mot. Je suis sûr du mot. Quelles tortues? Elles nous cachent tant de choses. Ces tortues-là, elles sont 2, 3, 4. Jolies nids de fauvettes, pendues à lui, écus du roucoule et lui écrivent « Mon chéri, tu m'épouseras si elle meurt, dit… » Je crois bien. Il les épouse déjà l'une après l'autre. Il pourrait choisir. Il préfère collectionner. Il lui faut, car elles en demandent, la femme du monde couperosée qui s'occupe de musique et qui fait des fautes d'orthographe, la vierge mûre qui lui écrit d'une main paisible de comptable, les 1000 horreurs, l'américaine brune aux cuisses plates et toute la séquelle des sacrées petites toquées en col plat et cheveux courts qui s'en viennent, cils baissés et reins frétillants. Oh, monsieur, c'est moi qui suis la vraie Claudine. La vraie Claudine? Et la fausse mineure, tu parles? Toutes, elles souhaitent ma mort, m'inventent des amants. Elles l'entourent de leur ronde effrénée, lui, faible, lui, volage, et amoureux de l'amour qu'il inspire, lui, qui goûte si fort ce jeu de se sentir empêtré dans 100 petits doigts crochus de femme. Il a délivré en chacune la petite bête mauvaise, et sans scrupule, matée, si peu, par l'éducation. Elles ont menti, forniqué, cocufié, avec une joie et une fureur de harpie, autant par haine de moi que par amour pour lui. Alors adieu tout, adieu, presque tout, je le leur laisse. Peut-être qu'un jour, il les verra comme je les vois, avec leur visage de petites truies gloutonnes. Il s'enfuira, effrayé, frémissant, dégoûté d'un vice inutile. Je haletais autant qu'elle, émue de sa violence. Elle entendit ma respiration et se jeta à quatre pattes, sa tête sous le tapis de la table, contre la mienne. Oui, inutile, je maintiens le mot. Ce n'est pas un petit boule carré qui me fera changer d'avis, encore. Inutile s'il n'aime pas assez, ou s'il méconnaît l'amour véritable. Quoi? Ma vie aussi est inutile? Non, Tobichien. Moi j'aime. J'aime tant tout ce que j'aime. Si tu savais comme j'embellis tout ce que j'aime, et quel plaisir je me donne en aimant. Si tu pouvais comprendre de quelle force et de quelle défaillance m'emplit ce que j'aime. C'est cela que je nomme le frôlement du bonheur. Le frôlement du bonheur. Caresse impalpable qui creuse le long de mon dos un sillon velouté, comme le bout d'une aile creuse l'onde. Frisson mystérieux prêt à se fondre en larmes, angoisse légère que je cherche et qui m'atteint, devant un cher paysage argenté de brouillard, devant un ciel où fleurit l'aube, sous le bois où l'automne souffle une haleine mûre et musquée. Tristesse voluptueuse des fins de jour, bondissement sans cause d'un cœur plus mobile que celui du chevreuil. Tu es le frôlement même du bonheur, toi qui gis au sein des heures les plus pleines et jusqu'au fond du regard de ma sûre amie. Tu oserais dire ma vie inutile? Tu n'auras pas de pâté ce soir. Je voyais la brume de ses cheveux danser autour de sa tête qu'elle hochait furieusement.
Elle était comme moi, à quatre pattes, aplatie comme un chien qui va s'élancer, et j'espérais un peu qu'elle aboierait. Kiki la doucette, révoltée. Aboyer? Elle? Elle a ses défauts, mais tout de même, aboyer? Si elle devait parler en quatre pattes, elle miaulerait. Toby chien, poursuivant. Elle n'aboya point, en effet. Elle se redressa d'un bond, rejeta en arrière les cheveux qui lui balayaient le visage. Kiki la doucette. Oui. Elle a la tête angora. La tête seulement. Toby chien. Et elle se remit à parler, incohérente. Alors voilà, je veux faire ce que je veux. Je ne porterai pas des manches courtes en hiver, ni des cols hauts en été. Je ne mettrai pas mes chapeaux sans devant derrière. Et je n'irai plus prendre le thé chez Rimmels. Non, Redelsperger, non. Chose, enfin. Et je n'irai plus au vernissage. Parce qu'on y marche dans un tas de gens, l'après-midi. Et que les matins y sont sinistres, sous ces voûtes où frissonne un peuple nu et transi de statues, parmi l'odeur de cave et de plâtre frais. C'est l'heure où quelques familles toussent, vêtues de robes minces, et de rares hommes errent, avec la mine verte d'avoir passé la nuit là, sans gîte et sans lit. Et le monotone public des premières ne verra plus mon sourire abattu, mes yeux qui se creusent de la longueur des entr'actes et de l'effort qu'il faut pour empêcher mon visage de vieillir. Effort reflété par 100 visages féminins, raidis de fatigue et d'orgueil défensif. « Tu m'entends » s'écria-t-elle. « Tu m'entends, crapaud bringé, excessif petit boule cardiaque. Je n'irai plus aux premières, sinon de l'autre côté de la rampe. Car je danserai encore sur la scène. Je danserai nue ou habillée, pour le seul plaisir de danser, d'accorder mes gestes au rythme de la musique, de virer, brûler de lumière, aveugler, comme une mouche dans un rayon. Je danserai. J'inventerai de belles danses lentes, où le voile parfois me couvrira, parfois m'environnera, comme une spirale de fumée, parfois se tendra derrière ma course comme la toile d'une barque. Je serai la statue, le vase animé, la bête bondissante, l'arbre balancé, l'esclave ivre. Qui donc a osé murmurer, trop près de mon oreille irritable, les mots de déchéance, d'avilissement? Toby chien, chien de bon sens, écoute bien. Je ne me suis jamais senti plus digne de moi-même. Du fond de la sévère retraite que je me suis faite au fond de moi, il m'arrive de rire tout haut, réveillé par la voix cordiale d'un maître de ballet italien. « Hé, ma mignonne, qu'est-ce que tu penses? Je te dis, saut de basque 2, et un petit pour finir. » La familiarité professionnelle de ce luisant méridional ne me blesse point, ni l'amicale veulerie d'une pauvre petite marcheuse à 50 francs par mois qui se lamente, résignée. Nous autres, artistes, n'est-ce pas, on ne fait pas toujours comme on veut. Et si le régisseur tourne vers moi, au cours d'une répétition, son mufle de dogue bonasse en graillonnant « C'est malheureux que vous ne pouvez pas taire vos gueules tous. » Je ne songe pas à me fâcher, pourvu qu'au retour, lorsque je jette à la volée mon chapeau sur le lit, une voix chère, un peu voilée, murmure « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Sa voix à elle avait molli sur ces mots. Elle répéta, comme pour elle-même, avec un sourire contenu. « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Puis soudain, éclata en larmes nerveuses, des larmes vives, rondes, pressées, en gouttes étincelantes qui sautaient sur ses joues joyeusement. Mais moi, tu sais, quand elle pleure, je sens la vie me quitter. Kiki la doucette. Je sais, tu t'es mis à hurler. Toby chien. Je mêlais mes larmes aux siennes. Voilà tout. Mal m'en a pris. Elle me saisit par la peau du dos comme une petite valise carrée, et de froides injures tombèrent sur ma tête innocente. Mal élevé, chien hystérique, saucisson larmoyeur, crapaud à cœur de veau, phoque obtus. Tu sais le reste. Tu as entendu la porte, le tisonnier qu'elle a jeté dans la corbeille à papier, et le seau à charbon qui a roulé, béant et tout. Kiki la doucette. J'ai entendu. J'ai même entendu, ô chien, ce qui n'est pas parvenu à ton entendement de boule simplée. Ne cherche pas. Elle et moi, nous dédaignons le plus souvent de nous expliquer. Il m'arrive,
lorsqu'une main inexperte me caresse à rebours, d'interrompre un paisible et sincère ronron par un féroce, suivi d'un coup de griffe foudroyant comme une étincelle. « Que ce chat est traître !» s'écrie l'imbécile. Il n'a vu que la griffe. Il n'a pas deviné l'exaspération nerveuse, ni la souffrance aiguë qui lancine la peau de mon dos. Quand elle agit follement, elle ne dit pas en haussant ses épaules carrées. Elle est folle. Plutôt, cherche la main maladroite, la piqûre insupportable et cachée qui se manifeste en cris, en rires, en course aveugle vers tous les risques. Dialogue de bêtes. À la campagne, l'été, elle somnole sur une chaise longue de rotin. Ses deux amis, Tobichien le boule, Kiki la doucette le chat, jonchent le sable. Tobichien, bâillant. Kiki la doucette, réveillée. Quoi? Tobichien. Rien. Je ne sais pas ce que j'ai, je bâille. Kiki la doucette. Mal à l'estomac? Tobichien. Non. Depuis une semaine que nous sommes ici, il me manque quelque chose. Je crois que je n'aime plus la campagne. Kiki la doucette. Tu n'as jamais aimé réellement la campagne. Asnières et Bois-Colombes bandent tes désirs ruraux. Tu es né banlieusard. Tobichien, qui n'écoute pas. L'oisiveté me pèse. Je voudrais travailler. Kiki la doucette, continuant. Banlieusard, dis-je, et mégalomane. Travailler? Oh, fta, tu l'entends? Ce chien inutile, travailler? Tobichien, noble. Tu peux rire. Pendant 6 semaines, j'ai gagné ma vie, aux folies élyséennes, avec elle. Kiki la doucette. Elle? C'est différent. Elle fait ce qui lui plaît. Elle est têtue, dispersée, extravagante. Mais toi, le brouillon, l'indécis, toi, le happeur de vide, le Tobichien théâtral. Vous n'avez pas autre chose à me dire? Kiki la doucette, qui ignore Rostand. Si, certainement. Tobichien, rogue. Eh bien, rentre-le, et laisse-moi tout à mon cuisant regret, à mes aspirations vers une vie active, vers ma vie du mois passé. Ah, les belles soirées, ah, mes succès, ah, l'odeur du sous-sol aux folies élyséennes, c'est cette longue cave divisée en cabines exiguës, comme un rayon de ruches laborieuses, et peuplée de 1000 petites ouvrières qui se hâtent, en travestis bleues brodées d'or, un dard inoffensif aux flancs, coiffé de plumes écumeuses. Je revois encore, éblouissant, ce tableau de l'entente cordiale où défilait une armée de généraux aux cuisses rondes. Hélas, hélas. Kiki la doucette, à part. Tobichien, c'est le Brichanteau du music-hall. Tobichien, qui s'attendrit. C'est à cette heure émouvante du défilé que nous arrivions, elle et moi. Elle s'enfermait, abeille pressée dans sa cellule, et commençait de se peindre le visage, afin de ressembler aux beaux petits généraux, qui, au-dessus de nos têtes, martelaient la scène d'un talon indécis. J'attendais. J'attendais que, gainée d'un maillot couleur de hanneton doré, elle rouvrît sa cellule sur le fiévreux corridor. Couché sur mon coussin, je haletais un peu, en écoutant le bruit de la ruche. J'entendais les pieds pesants des guerriers mérovingiens, ces êtres terribles, casqués de fer et d'ailes de hibou, qui surgissaient au dernier tableau, sous le chêne sacré. Ils étaient armés d'arbres déracinés, moustachus, d'étoupes blondes, et ils chantaient. Attends, cette si jolie valse lente. Dès que l'aurore au loin paraît, chacun s'empresse dans la forêt, aux joies exquises de la chasse, dont jamais on ne se lasse. Ils se rassemblaient pour y tuer, au fond des bois, des ribambelles de gazelles et de 10 corps aux abois. Kiki la doucette, à part. Poésie, poésie. Tobichien. Adieu tout cela. Adieu, ma scintillante amie, Madame Bariole-Togé.
Vous m'apparûtes plus belle qu'une armée rangée en bataille, et mon cœur chauvin, mon cœur de boule bien français, gonfle au souvenir des strophes enflammées dont vous glorifiâtes l'entente cordiale. Crête rose, ceinture bleue, robe blanche, telle qu'une belle poule gauloise, et pourtant vous demeuriez la Parisienne, astre vermeil, apportant son rayon de soleil, la Parisienne, la v'là, pour chasser le spleen, aussitôt qu'elle est là, tous les cœurs s'illuminent. Kiki la doucette, intéressée. De qui sont ces vers? Tobichien. Je ne sais pas, mais leur rythme impérieux rouvre en moi des sources d'amertume. J'attendais l'heure où les Élysée Girls, maigres, affamées et joueuses, redescendraient de leur Olympe pour me serrer, l'une après l'autre, sur leurs gorges plates et dures, me laissant suffoquer, béat, le poil marbré de plaques roses et blanches. J'attendais, le cœur secoué, l'instant enfin où elle monterait à son tour, indifférente, farouchement masquée d'une gaieté impénétrable, vers le plateau, vers la fournaise de lumière qui m'enivrait. Et écoute, chat, j'ai vu de ma vie bien des choses. Kiki la doucette, à part, apitoyée. C'est qu'il le croit. Tobichien. Mais rien n'égale, dans l'album de mes souvenirs, cette salle des folies élyséennes, où chacun espérait ma venue, où l'on m'accueillait par une rumeur de bravoure et de rire. Modeste, et d'ailleurs myope, j'allais droit à cet être étrange, tête sans corps, chuchoteur, qui vit dans un trou, tout au bord de la Seine. Bien que j'en eusse fait mon ami, je m'étonnais tous les soirs de sa monstruosité, et je dardais sur lui mes yeux saillants de homard. Mon second salut était pour cette frétillante créature qu'on nommait Carnac, et qui semblait la maîtresse du lieu, accueillant tous les arrivants du même sourire à dents blanches, du même « Ah !» de bienvenue. Elle me plaisait entre toutes. Hors de la scène, sa jeune bouche fardée jetait, dans un rire éclatant, des mots qui me semblaient plus frais que des fleurs mouillées. Pour dans beauté, sacré petit Mac, vieux chameau d'habilleuse, elle m'a foutu entre les jambes une tirette qui me coupe le... J'ai oublié le reste. Après que j'avais, d'une langue courtoise, léché les doigts menus de cette enfant délicate, je courais de l'une à l'autre avant-scène, pressé de choisir les bonbons qu'on me tendait, minaudant pour celle-ci, aboyant pour celle-là. Kiki la doucette, à part. Cabotin, va. Tobichien. Et puis j'oubliais l'heure que je passais dans l'avant-scène de droite, au creux d'un giron de mousseline et de paillettes, bercé contre une gorge abondante où pendaient des colliers. Mais elle troubla trop tôt ma joie, et vint, ayant dit et chanté, me pêcher par la peau de la nuque, me reprendre aux douces mains gantées qui voulaient me retenir. Cette heure merveilleuse finit dans le ridicule, car elle me brandit, aux yeux d'un public égayé, en criant « Voilà, mesdames et messieurs, le sale cabot qui fait les avant-scènes !» Elle riait aussi, la bouche ironique et les yeux lointains, avec cet air agressif et gai qui sert de masque à sa vraie figure. Tu sais, Kiki la doucette, bref, je sais. Tobichien, poursuivant, nous descendions, après, vers sa cellule lumineuse, où elle essuyait son visage de couleur, la gomme bleue de ses cils. Elle, la regardant endormie. Elle est là, étendue. Elle sommeille. Elle semble ne rien regretter. Il y a sur son visage un air heureux de détente et d'arrivée. Pourtant, quand elle rêve de longues heures, la tête sur son bras plié, je me demande si elle n'évoque pas, comme moi, ces soirs lumineux de printemps parisien, tout enguirlandés de perles électriques. C'est peut-être cela qui brille au plus profond de ses yeux. Kiki la doucette. Non, je sais, moi. Elle m'a parlé. Tobichien, jaloux. À moi aussi. Elle me parle. Kiki la doucette. Pas de la même manière. Elle te parle de la température, de la tartine qu'elle mange, de l'oiseau qui vient de s'envoler. Elle te dit « Viens ici. Gare à ton derrière, tu es beau, tu es laid, tu es mon crapaud bringé, ma sympathique grenouille. Je te défends de manger ce crottin sec. » Tobichien.
C'est déjà très gentil, tu ne trouves pas? Kiki la doucette. Très gentil? Mais nos confidences, d'elle à moi, de moi à elle, sont d'autre sorte. Depuis que nous sommes ici, elle s'est confiée, presque sans parole, à mon instinct divinateur. Elle se délecte d'une tristesse et d'une solitude plus savoureuses que le bonheur. Elle ne se lasse pas de regarder changer la couleur des heures. Elle erre beaucoup, mais pas loin, et son activité piétine sur ces 10 hectares bornés de murs en ruine. Tu la vois parfois, debout, sur la cime de notre montagne, sculptée dans sa robe par le vent amoureux, les cheveux tour à tour droits et couchés, comme les épis de seigle, et pareil à un petit génie de l'aventure. Ne t'en émeus pas. Son regard ne défie pas l'espace, il y cherche, il y menace seulement l'intrus en marche vers sa demeure, l'assaillant de sa retraite. Dirais-je sentimental? Taubichien. Dis-le. Kiki la doucette. Elle n'aime point l'inconnu. Et ne chérit sans trouble que ce lieu ancien, retiré, ce seuil usé par ses pas enfantins, ce parc triste dont son cœur connaît tous les aspects. Tu la crois assise là, près de nous? Elle est assise en même temps sur la roche tiède, au revers de la combe, et aussi sur la branche odorante et basse du pin argenté. Tu crois qu'elle dort? Elle cueille en ce moment, au potager, la fraise blanche qui sent la fourmi écrasée. Elle respire, sous la tonnelle de roses, l'odeur orientale et comestible de 1000 roses vineuses, mûres en un seul jour de soleil. Ainsi immobile et les yeux clos, elle habite chaque pelouse, chaque arbre, chaque fleur. Elle se penche à la fois, fantôme bleu comme l'air, à toutes les fenêtres de sa maison chevelue de vigne. Son esprit court, comme un sang subtil, le long des veines de toutes les feuilles, se caresse aux velours des géraniums, à la cerise vernie, et s'enroule à la couleuvre poudrée de poussière, au creux du sentier jaune. C'est pourquoi tu la vois si sage et les yeux clos, car ses mains pendantes, qui semblent vides, possèdent et égrènent tous les instants d'or de ce jour lent et pur. Bonjour et bienvenue dans ce nouveau vlog lecture sur les vrilles de la vigne de Colette. On a lu 5 nouvelles de plus, on a lu 11 au total, on arrive à 46% du livre. Pour la petite histoire, j'ai enregistré ce vlog lecture le lendemain de la lecture des nouvelles parce que j'avais un coup de barre, donc je suis partie me coucher. Mais donc je vais essayer de revenir rapidement sur les quelques nouvelles qu'on a lues. On a d'abord lu Amour. C'est l'histoire d'un rouge-gorge et c'est l'histoire aussi de Saminette. Donc je sais plus exactement comment elle s'appelait. Mais surtout, en fait, Colette, dans cette nouvelle, elle va parler de son amour pour ses animaux de compagnie, en particulier cette chatte, mais il y en a d'autres, comme il y en aura d'autres dans les nouvelles suivantes. Et c'est... J'aime bien la manière dont elle parle aussi des moments de chaleur, entre guillemets. Parce que si vous avez jamais vu les chats au moment des chaleurs, c'est ultra bruyant et le moment où ils passent à la casserole, c'est ultra bruyant aussi. Le chat est démonstratif, hein. Et je trouve que c'est vraiment des écrits qui sont pleins de sensualité, qui sont très nature, mais comme l'était aussi Sido, le roman autobiographique où elle parlait de sa famille. Et je trouve ça cool. Je trouve ça sympa qu'elle parle un petit peu comme ça de son, de ses animaux, de son quotidien, de son attachement à eux, etc. Alors, quelque part, je sais pas si vous connaissez l'auteur Christian Bobin. C'est un auteur qui est décédé il y a pas très longtemps, là, il y a peut-être 2 ans, qui écrivait beaucoup de romans qui étaient très courts, moins de 200 pages, je pense, vraiment très courts. Et quand je dis vraiment très court, c'est vraiment beaucoup moins que 200 pages aussi. Et c'est un gars qui... j'ai lu pas mal de ses livres quand j'étais plus jeune, il y a longtemps. Et
Il y a des trucs genre autoportrait au radiateur, le très bas, etc. J'en ai lu, enfin j'ai eu une petite frénésie de collectionnite aiguë par rapport à l'œuvre de Christian Bobin. Et on est sur une écriture aussi qui est très proche du quotidien. Mais enfin, il va raconter qu'il se fait son café et qu'il regarde par la fenêtre, quoi, le matin. Et quelque part, autant je pense que quand des auteurs parlent de leur quotidien, en fait, mais tout le monde se fait son petit-déj, enfin ceux qui prennent leur petit-déj, tout le monde fait ça le matin, quoi, ils regardent par la fenêtre, etc. Mais il y a une espèce de mise en avant d'un quotidien qui est ultra banal, qui le rend précieux, en fait. Parce que ça rend précieux des tas de petites choses du quotidien qui sont totalement insignifiantes et qui pourtant sont pleines de sens. Et je trouve qu'on est là-dedans aussi dans Les Vrilles de la Vigne et aussi dans l'œuvre, enfin dans le roman Sido. Ensuite, on a lu un rêve que j'ai trouvé très... moi, il m'a ému. Un rêve, c'est Colette qui rêve d'une chienne qui vient la visiter alors que c'est une chienne qui est morte. C'est celle qui revient, je crois. Je suis ta chienne morte. Euh, je suis celle qui a mérité de revenir. C'est horrible. Bon, pour la petite histoire, pour ceux qui ne me connaissent pas, moi j'avais trois chattes qui étaient vieillissantes, que j'ai eu à peu près les trois en même, enfin assez proches, ce qui fait que je les ai toutes perdues. J'ai perdu mes trois minettes en 18 mois. Ce qui fait que j'étais très malheureuse et que bah, deux mois après le départ de la petite dernière qui était malade, bah, j'ai adopté mes petits loups là, mon Basile et Lily qui sont jeunes là. Et c'est vrai que bon, maintenant il y a, ça fait 2 ans que ma première elle est morte. C'est horrible. 3 ans je crois même. Enfin bref. Non, ça fait 2 ans. Ça fait 2 ans. Et je commence à réussir à en parler d'ailleurs. Mais donc la nouvelle de Colette là qui elle est presque faite comme une autre sous une forme de théâtre où on a enfin il y a un apport très poétique parce que le début c'est vraiment je rêve, fond noir enfumé de nu d'un bleu très sombre, sur lequel passent des ornements géométriques auxquels manque toujours un fragment, soit du cercle parfait, soit de leurs trois angles, de leur spirale rehaussée de feu. Fleurs flottantes sans tige ou sans feuilles, jardins inachevés, partout règne l'imperfection du songe, son atmosphère de supplique, d'attente et d'incrédulité. On dirait presque que c'est une scénette de théâtre avec, avec Colette, moi et une chienne. Une chienne que Colette va jusqu'au bout confondre avec d'autres chiennes. Parce que c'est celle qui a mérité de revenir alors qu'elle est morte, qu'elle est partie définitivement. Et ça, c'est qu'est-ce que c'était beau encore. Non, arrête-toi. Tu vas encore me nommer d'un nom que je n'ai jamais entendu, et peut-être qu'au loin des ombres de chiennes couchées tressailliraient de jalousie, se lèveraient, gratteraient le bas d'une porte qui ne s'ouvre pas cette nuit pour elle. Tu ne sauras jamais pourquoi j'ai mérité de revenir. C'est tellement triste. Et au final, c'est comme si c'était un rêve, parce qu'elle se réveille à la fin, Colette, et qu'il y a le truc qui s'échappe. Je ne sais pas si vous avez déjà eu ces types de rêves. Je pense qu'en fait, l'esprit essaye de se remémorer des choses autour des personnes qui ont disparu. Et c'est vrai, de se réveiller de ces rêves-là, c'est vraiment dur. Parce que c'est comme si on était de nouveau avec eux, l'espace d'un instant, et que ça s'effiloche et ça s'en va. Donc c'est hyper touchant. Nonoche. Nonoche, c'est une chatte. Je crois que c'est la chatte grise. La chatte grise, qui a qui a un unique fils, qui est gros et gras, parce que donc il profite de tout le lait. Et Nonoche, elle va repartir à l'aventure vers en fait, vers une autre grossesse, enfin vers une autre gestation, parce que elle va à l'appel du mâle. Et elle a quelque chose d'assez aristocratique, je trouve, de... Elle est posée, vous voyez.
En fait, Colette, elle arrive vraiment à faire des personnages de ces animaux qui sont caractérisés comme doivent l'être en fait des personnages qui sont généralement humains. Et c'est chouette. Et l'appel du mal, là, du chat, viens, viens. Si tu ne viens pas, ton repos est perdu. Cette heure-ci n'est que la première. Mais songe que toutes les heures qui suivront seront pareilles à celle-ci, emplies de ma voix, messagère de mon désir. Viens. Puis il continue, il continue, il continue. Mon désir suffit à ma vie et je me fortifie d'amour. Il y a vraiment ce côté très sensuel en fait dans l'écriture de Colette. C'est pour ça que je pense que je vais aller me pencher un peu du côté de Claudine. Je vais pas forcément les lire pour la chaîne, enfin pas en livre audio, mais on verra. Et je trouve que la fin de l'espèce de monologue du chat, là, du mâle qui appelle la femelle, euh, on vire quasiment à l'interdit au moins de 18 ans, mais version chat, mais où vraiment l'acte devient quasiment bestial, devient presque sale. Alors que, si vous vous souvenez, donc c'est ce que j'ai lu la semaine dernière, il y avait des choses qui étaient beaucoup plus euh, qui était juste nommé ou effleuré au sujet justement de l'acte qu'on peut faire entre des draps, par exemple, avec d'autres personnes. On a lu aussi Toby Chien parle, donc c'est Toby Chien, c'est son nom. Donc c'est une discussion entre Kiki la Doucette qui est un mâle, je pensais que c'était une femelle, et Toby Chien qui est un chien. Et on a un peu une image de Colette qui était pas contente parce que peut-être qu'elle n'arrive pas à écrire comme elle veut, etc. Et elle est... J'avais vraiment cette impression de Colette qui pète les plombs, Toby chien qui comprend pas tout et qui essaye de, comme un bon chien qu'il est, qui essaye de que ça aille mieux alors qu'il comprend rien, parce que à un moment il rapporte les paroles de sa maîtresse et il parle de ces tortues-là. Pourquoi des tortues? Et je ne verrai plus ces tortues-là, comme ces tortues, comme des tortues, hein, des tortues avec une carapace. J'ai pensé un moment que c'était peut-être qu'il n'a pas compris parce que c'est un chien, peut-être qu'elle parle de torture, parce que, et je ne verrai plus ces tortures-là. Peut-être que ça peut être ça. Et elle a l'air d'être un peu en mal d'amour parce que la personne, son compagnon, son compagnon a l'air d'être assez courtisé. Donc je sais pas. Après je connais pas par cœur et dans ses moindres détails la vie de Colette, mais je pense que sur le plan sentimental ça a été assez riche. C'est pas une critique et c'est pas ironique, hein. Euh, Colette qui affirme je veux faire ce que je veux. Donc une espèce d'appel à la liberté. Mais ça on le retrouve, je trouve, tout au long de son œuvre, j'ai l'impression. Cette espèce d'appel à la liberté. On a lu aussi Dialogue de bêtes, qui était de nouveau un dialogue entre Toby Chien et Kiki la Doucette. Et comme l'ancien en fait, et les deux précédents, c'est un petit peu fait sous forme de théâtre parce que on a quasiment la didascalie où on dit Toby Chien, tatatat, Kiki la Doucette, tatatat, etc. Il y avait des références en fait, je pense à une vie parisienne qui est un peu ancienne que je comprends pas trop. Genre le Brichanteau du musical, je sais pas de quoi ça cause, hein. C'est quoi? C'est un vin? C'est quelqu'un? Les folies élyséennes? Aucune idée. L'entente cordiale, je sais pas ce que c'est. Donc là, après, ce qui est assez normal, c'est que comme l'œuvre vieillit aussi, les références aussi, et c'est peut-être ce sont des références qui n'existent plus. Donc je sais pas ce que c'est. Madame Bariol-Tauger, aucune idée. Je sais pas du tout. Il y avait une partie, je pense que vous l'avez entendu si je l'ai bien lu, qui était assez poétique.
La Parisienne, astre vermeil, apportant son rayon de soleil. La Parisienne, la v'là pour chasser le spleen. Aussitôt qu'elle est là, tous les cœurs s'illuminent, etc. Donc il y avait des extraits de chansons ou de poèmes que peut-être Tobichien a entendu. Mais c'est assez particulier. Et on sent en fait, ces deux animaux qui se disputent presque le fait d'être le préféré, d'être l'animal à qui on fait des confidences, etc. Et Kiki la Doucette qui parle vraiment aussi de ce côté nostalgique chez Colette. Tu la crois assise là, près de nous. Elle est assise en même temps sur la roche tiède, au revers de la combe, et aussi sur la branche odorante et basse du pin argenté. Tu crois qu'elle dort? Elle cueille en ce moment au potager la fraise blanche qui sent la fourmi écrasée, etc., etc. Là, je trouve que ça fait vraiment référence à son enfance, à la Bourgogne. Et je vous conseille de lire Sido, donc je vous mettrai le lien si vous voulez. C'est dans la même playlist hein, que ça. Je vais pas pouvoir en dire beaucoup plus parce que je suis toujours un petit peu... les formats courts, des fois ça peut me frustrer. Là j'ai l'impression d'être quasiment dans de l'instantané sur ces dernières nouvelles, quelques-unes avaient un peu format de théâtre. Ce qui fait que je ne vais pas déblatérer pendant une demi-heure pour dire pas grand-chose. C'est une lecture que j'aime bien, j'apprécie, je m'ennuie pas, je trouve ça cool, je trouve ça rafraîchissant. Ça évoque plein d'émotions, de la nostalgie, l'enfance, la nature, le rapport à l'animal, la sensualité, l'amour, etc. Mais donc je sais plus trop quoi dire, donc je vais m'arrêter là. Donc j'espère que la lecture vous plaît toujours autant. Normalement, il va rester 3, 6, 9. Il reste 12 nouvelles, mais comme il reste à peu près une trentaine de pages, je vais diviser par le nombre de pages. Donc, à vue de nez, je vais lire 4 ou 5, 6. Je vais lire 6 nouvelles la prochaine fois et le reste la fois suivante. Et ensuite, je pense que je ferai une petite pause qui s'imposera parce que j'ai d'autres choses à lire aussi, pas spécialement pour ici, et ça devient un peu urgent que je le fasse. Donc, je vous souhaite un très bon dimanche, à mercredi prochain pour sans doute une vidéo qui va parler sans doute uniquement deux livres auto-édités qui sont des premiers tomes, à plus forte raison, parce que je sais qu'il va y avoir un deuxième tome, parce que je connais les autrices. Et donc il y a un des bouquins dont j'ai déjà parlé ici et que je soutiens très fortement, et l'autre, faut que je lise d'ici mercredi. Donc à tout bientôt, à samedi pour ceux qui lisent, ceux qui écoutent aussi le recueil de contes populaires slaves de Louis Léger, et à dimanche aussi pour la suite des Vrilles de la Vigne de Colette. Passez un très bon dimanche, salut!